SALUTE JONATHAN DUANT SETESIM CAPITUL CAPITUL DUANT SET JOURNALE DE MINA MARIE DUANT SIX JULI JO NE SENTI ME CALM, MA SCRIR IN MI giornale FA ME UN POC PLU CALM. JO ES TRIST PRI LUCIE E PRI JONATHAN. DURANT UN TAM LONG TEMPOR JONATHAN HA SCRIT NULCOS, MA IER LI CAR SENIOR HAWKINS, LI CHEF DE JONATHAN, mi set un lettere de il a me. Mal li lettere disolmen, es strangi, et dis ulmen, io nu exter li castelle, e io ha arrivat a bistritz. Ad evidentie. Jonathan scri sempre multissim, un tam curt lettere ne es li maniere de Jonathan. E Lucy, ela stand bon, ma recentmen ela marcha durant que ela dormi. Io decidet cluder li porta durant li nocte, porque ella ne me exear li sembre. Li matre de Lucy dit me, que quam puela, ella eset somnambulist, e que mem su marito eset somnambulist. Li patre de Lucy sovente exeat li sembre, e portat su vestimentas durant que il dormit. Quo li matre de Lucy pensat prito? Io questione me. Recentmen li patre de Arthur Holmwood es un poc malad, e causto, Arthur ancor ne havenit. Io sabe que Lucy vole vider les strax, e mostrarle li bellesse de wit me. Duant sed Julie, nul novas de Jonathan. Io senti me anxiosi per ile, ma pro quo, io ne sabe, on deve scrir pluquam quelc paroles in un lettere. Lucy somnambula pluquam sempre. It is bon que li tempe neas mal, Nam alterim en elevel har devenit malad. It es bon que lucine es malad. Senior Holmwood ha eate un alteri loc por vider su patre. Nam su patre est tre malad. Lucy vole revider senior Holmwood, ma ella est sempre bel. Nu, su visage ne est blanc, it nu est plus rubi quam 3 August Ancor un semana est passat, e null novas de Jonathan, ne <sighs> mem a senior Hawkins. Ah, io aspera che il neas malad. Il certmen vel ha scrit si il hat poset. Io vide su lettere, e io as inquiet. It est cert che su manu ha scrit ma et ne semblo un lettere de Jonathan. Lucy ne somnambulat liste mene passat, ma it sembla like che ella observa me sempre. Mem durant che ella dormi, ella observa me trovante li porta cludet e la sercia di clave. Six august. Tri dies passat e null novas. Io odia attender. Si io vel saver quo far, ma io save null cos, io deve pregar a Deo por poser attender. Lucy es excitat, ma bon. Li piscatores di quem mal tempe va venir. Hodie es gris, e li sole es detres spes nubes. Omnicos es gris, solmen li herbe es verd, e hodie li verde sembla plu bel. Li mare move se plu e plu rapidmen. Io vide nigri cosas proxim al mare, quale sembla esser manas, qui marcia quam arbores. Li piscator botas reveni nu. reveni rapidmen, porque li tempe mal. Nu, senor Swells veni vers me. Il vole parlar. Nu, senor Swells ha changeat se il dit me pardon mi poela. io petti for pardon io ha parlat freely mortes e mal causas durante le semanas passat ma io ne ha set seriosi e io ne volet tir mal causas quando io va esser for de nor vive io vole che tu va rememorar me noi oldones estrangi nam no es old e proxim al morte e io volet mocar li morte un poc tu sabe io ne timi li morte tremult solen un poc ma se io vel poser continuar viver io ne voli morir ma mi tempor havenit io senti li grand oldon qui have su false pret un die li angel de morte va vocarme e prender su false ah oh, ne plora carissima Nam, il vidat me plorar. No, il continuat. Li vive est nurcos plus quam attender to qu'o va venir. Li altri cose, quel va venir. Li altri loc, tu sabe. Forsan ti altri cose est in livente. Hmm, yes, it have li odore del morte. Vide, Deo, las me aser felici quante venimi tempor. Il semblat pregar un poco Poi il videt me e dit, a e dit un benedizion por me. Posto venit li del mare con quel io sovente parlat. Il dit me, Vide li nave! It es rus! It veni de Russia! Procoit it move se tam strangi. It sempre shangia su movement con li vente. Ante de man va audir plus